يعافي نعمه ويكافئ المزيد. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Evet. Dersa me îro behsa xwestina qîd û minha şerha Minhacê Mehellî. Ve tehrimu xitbetun ala xitbeti men surriha bi icabetihi illa bi izn. Belê. Heram e xwestina li ser xwestina ê ku hatibe tesrîhkirinê bi îcabetihi bi qebûlkirina wî yanî gote mê qîda xwe ya xwe cinebiya xwe mê binete û mer hera xwe di berê re ke bixwaze ew ya heram. Belê. Îlla bi îznihî îlla ku ew îzin bide bê wela min xwestiye jî de herin law de dana we bila ji we re bim bila jî. Ew bî terkî û ya xwe bê wela min xwestiye jî dema min terk kiriye ez naçim yanî nayînim wê gavê ti eleqedara min jê tune wê gavê meriv kare. Çima xitbe li ser xitbê, xwestin li ser xwestinê heram e? Lê hedîsê Sehîheynê Muslim Buxarî, rahîmehullah, wellafzû li apê Muslim. Pêxemberê me aleyhî selatû weselam ji bo ku di navbeyna însana de nebe fitne û xerabî, gotiye la yebî'î reclu ala bey'î exîh. Bira însankî li ser bazara însankî bazarê neke. Yanî Ew di ber bazarê de yekî din neyê xwe li berê nexe. Heta wî şev qetiyan hêj. Wela yextub ala xitbeti exîhî û bira yekî ku yekê ji xwe re xwestibe li ser xwestina wî neşe nexwaze. Îlla en ye'zene lehu îlla ku ew îzin bide bi wela bi dev jê berde ya ji xwe bixwaze zor in. Ve fî rîwayetin heta yezereh. Heta ku terk neke neçe nexwe. Belê. Welew serrehe surrihe bi reddihî helle. Eger ku bê tesrîh bê em nadinê kê wê bi helal e me her ku bixwaze Belê. Fe in lem yucîb we lem yureddeh. Ne gotin erê û ne gotin na. Ve in lem yucîb ya ez wina ve in lem yecîb. Ez wina ve in lem yucîb ya ve in lem yecîb. Ve in lem yuceb. Yuceb e. Nate cewab dayîn jê re û ve lem yuredde. Redda wî jî nate kirinî. Ey lem yuserreh bi îcabetîn bi qebûlê we la reddî em nadine te. Tiştî wisa jê nate gotinî. Bi en sukite anhuma, hem ji cewabê û hem ji reddê bê sekinandin. Yanî jê re nebêjin ya mê bidin ya mê nedin. Min. Bi en sukite anhuma, ew zukire ma yuş'iru bi rida. Ya xwe de jê re tiştekî wisa bêjin yanî wekî em bi te razî ne, em di belkî yanî em ji te razî em razî ne yanî wekî ku em Kala sebir bike mesela em ji xwe danişimîş bibin he. Erê. Wekî ku bêje wele la ragbete anke yanî mer ji te na ok nabe yanî xwe ji te dûr naxe tu zilamekî zilam î yanî yê ku mer qîza bide te ya jina bide te zilamekî wisa nî. Min. Ew wisa bêje lem tehrum xutbet lem ne heram e fîl asre di qewlê asre de ne heram e. Min. Ve qeta'a bîhî bi edema tehrîmê fî sukûtî wexta ku deng nekirinê de jî gotiye ne heram e. Li'enneha la tubtilu şey'en muqerriren sukût tiştekî ku hatibe qerardayînê Na na xîtbet li'enna ev xîtbet xîtbeta ser xîtbetê. Lem tabtul şey'en muqerreren tiştekî muqerrer tune ku heta re bey bital bike. Lem tabtul nina min. Li'enneha la tubtilu şey'en muqerreren. Am la tubtilu. Dengê te çi îro? Dengê te xweş nîne çima wisa ye? Aqe a min la tubtinu şey'en muqerreren, muqerreren. Ê tamam, la tubtinu tam. Yanî tiştekî ku qerarlaştirmiş kiribe tune ku heya vê îptal bike loma ne heram a. Belê. Ew dibê lem tehrum fil azhar ve qeta'a bihi fi sukûtî li'enneha la tubtinu şey'en muqerreren. Tamam. Yanî ku sukût be, tiştekî ku sabit bûbe di xwe de gîzlî bike tune ye. Piştî ku tune ye me li hera dixwaze bixwaze. Yanî tiştekî ku hatibe girêdan, bazarekî, nîvbazarekî tişkî tune ku te çûbe wê îptal kiribe, dêmekî ne heram a. Êda ela nusxa xwe ya du binêre. A te tubtîlû ye, a min jî tubtînû ye. Li'enneha belê deqek. Ez jî karim binêrim. Li'enneha tub a te çawa ye? La tubtînû şey'en muqerriren. Ê a min jî wisa ye. Te got la tubtîlû. He? Ê la tubtîlû ye ji xwe. Bi lamê ye, bi nûnê ye. He? La tubtîlû ye û. A min nûn e, min got nusxa di bine. Ha, li'enna la tebtinu şey'en e. Di nusxa de wisa ye. Erê. Yanlış ev ye yo. Ta tubtînû nîne ha. Tubtînû nabe ez olam ha. Çima nabe? Ez olam. Yanî mesela çima durust e ne heram e? Binê lem tehrum. Xitbeta ser xitbetê di vî halî de li'enna la tubtîlû şey'en muqerreran. Tiştekî ku hatibe qerarlaştirmîşkirin û ev ya rabe îptal bike tişkî wisa tune. Ne tiştekî ku Qerarekî ku hatibe dan wê evê xwestinê wê qerarî bozmîş bike nîne. Mana a te wisa tê. Doğru mu? Ava min jî yanî ku tiştekî ku hatibe qerarkirinê di zikê xwe de bike zikê xwe nîne. Yanî ku dibe. Manayî dibe. A min jî manayî dibe ez. Di binî de tişkî nagire ne wisa? Na tişkî nagire. Tamam. Wesanî tehrum. Qewlê didiya gotiye heram e. Tamam. Çima heram e? Li îtlaq el hedîsî, hedîs gotiye ku yekê xwest, yek neçe ser xwestina wî nexwest. We tu'teberu l îcabetu we reddu fî laxiyeti l uznî mîn el weliyî. Qebûl we ya red. Ê ku guhê wî ne saxlem e, Êm tiştî ku mer jê pê bide anlatmişkirinê mer nizane, ê wê gavê merê ji weliyê wî fam bike. Welî ku got efendim dane me danê kê, nebêj bêje ne dane me ne danê. Fî laxîyetil îznî minel welî laxîye lexw. Ne wisa? Ve tu'teberu l-îcabetu ve reddu. Evet. Fî laxîyetil Fî laxîyetil îznî ya izn? Îznî, îzn, îzn ew. Ha? Minel welî. Ez wina we tu'teberul îcabetu û we reddu jî fî laxîyetil îznî ya. Redda dil, red ji çi? Ji fî laxîyetil îznî ev ya minel we tu'teberul îcabetu minel welî û we reddu jî fî laxîyetil îznî ew jî minel welî. Tamam ez wina. Eva min uzinî ye ya. Îznî nîne lo Saxer yanî demek Uzun nabe. Xwaze bêje. Ez wan dev ji wê berde lo wê wê nexwîne yeka dila bixwîne. A? Yeka dila bixwîne. Çıkar yek dijî binêrin. Belê. Îzna wî lexw e. Yanî çawa îzna wî lexw e? Yanî ku mesela mijber e weya xwe de çi em bêjin sebrî ye em bêjin filan. La yanî fî ez zonan fî fî laxiyetil îznî yanî fî fî îmreetin ku îznuhu lexwun. Laxiyet wesfê beyanê ya. Ew meriz sebî be yanî tabii îzn lexw ew sebî bin bikir be wana bin. Aha evet. We fî mu'teberetihî ê ku Ez zonan divê wemîna wemîna seyyidun sexîretun we sexîretu bikrin bîla mijbîrîn. Lima merre min halli khitbetiha ve tahrumu khitbetu ba'daha. Tamam. Min el veliyyi ey el khassi ew el ammi ke sultani fil mecnunetil balighati ewa. Bele. تعتبر الإجابة والرد في لاغية الإذن من الولي أو إذن شيء نيخ ولي مرد إجابة ورد اعتبار. وفي معتبرته يكون من جوي بيزات مرجوي فهم. وفي رقيقة أوجي إجا من السيد. مالي. ويجوز وتجوز خطبة من أعطى ويجوز أما وتجوز. خطبت أم لا؟ سيدا وتجوز وتجوز ويجوز لنا. وتجوز خطبة من لم يدرك أخطبت أم لا؟ جایزه خواستنا اوا کو مرو نزانه هاتیه خواستن یا ناتیه خواستن. تمام. ومن لم يدرك اجيب خاطبها ام رده. یک مردانه چونه وی خواستنی اما مرد نزانه گوتجرا گوتنه evet یا گوتنه خیر مجکر هر ویجی. تمام. لأن الأصل لبحر. بله. وسواء فيما ذكر المسألة خواستنه دا فيما ذكر الخاطب المسلم والذمي خاطب المسلم والذمي عين. يعني مثلا دليكي هبه هرا حتى خريستيان شكرا بينا او جيكو يكي خريستيان وخواستبه قال نشن نقص. Oldu. Evet. Yani yeki zimi قال نشن نقص. Yeki ebbecan Müslümane yeka Hristiyaneye ev zimmiye eğer yeki zimmi çuba ve hastime Müslüman gelene çevine. Tamam. وسواء فيما ذكر الخاطب المسلم والذمي في الذمية أو يد أواك جنكا الذمي tabi. Merkez zimmi nikara jinka Müslüman mukhazı. Tamam benim de. Ew jî ne li gorî qanûnê Türkiye. Qanûnê Türkiye'de sakınca tune ye. Belê ez olam devam ke. Ya gayri meşru'a, gayri meşru'i tehlikeliye yani. Ben ez olam. وقوله قلنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في الحديث على خطبة أخيه وتا كسكي لسر خستنا بريخون نچه نخوازه حالبوکی اواز زمی جی که بخوازه دیسا مسلمان نکال عرب خوازه و که زمی مسلمان نبری هفدونه اویا جریون على الغالب اویا جریون سر غالب يعني اغلب مسلمان دشن مسلمان دخوازن داشتن خريستيان نخوازن. اگر خريستيان کی مسلمان نکاره خريستيان کی غیر زمی کی خواسته مسلمان ناچوه نه. بله. وقيل هو في المسلم فقط أو قلنا پیغمبر عليه الصلاة والسلام قلت به کسی مسلمان کی نچه سر خواستنا برای خوی مسلمان نخوازه sadece hakkı Müslüman adayı yani bu jenik Müslüman. بله. بزار الحديث için بزار الحديث hakkı Müslüman. بله. ومن استشير اك طلبا مشاورة بكني في خاطبين حقي خاطب استشارة بكني في خاطبين ذكر مساويه هلاش مرة بيجي عيداري بي مريك تهاتي قيامة خوازة چكاش مرة بيجي عيداري بيجي شما ذكرت غويني؟ ها؟ ومن استشير في خاطب استشارة ذكر مساوي. ها؟ استشارة عيداري ويجي بكرني بيجي حقي ديان مروي دا قيامة خوازة عيداري بيجي ذكرو ده او كاخد البتشه يا رب خدا. ومن او من استشير في استشارة كرني في خاطبين ده حق خاطبك دا استشارة چه بكرني ذكر مساوي نابي فعل استشيرة نابي فاعل استشيرة من ضميره هو راجع المنيفا. ومن استشير ذكر مساوي o zaman demiş. Tabii. به طلبك استشارة كرني ده حق خاطبك دا ذكر عيبداري وي مساوي يعني عيوبه عيبداري. از اونا توی امریکی بخوینیم باشتر نابه؟ İja. Ve men üstüşire fi hatibin zekkir müsaviyehu ya üskür müsaviye bi sıdkın. Ve men üstüşire fi hatibin zekere mesaviyehu bi sıdkın. Oldu. Yani gelev sabah. Yani yeki ku bê talebekinê istişarekirin hakkı yeki têqîskî dixwaze ewî merivê müsteşar zekere mesaviye ve eydarî wî bêje bi sıdkî bi rastî. Zekere gotiye ya wê bêje. Men üstüşire zekere. Zekere rast aynı sefer. Zekere ya. Zekere ayıbı bi sıdkın. Çima li yahzara cibukum merik xu muhafaza bike ندي كي خراب ندي بس لندي نصيحتي نصيحة حقي ولا شبه نصيحتي. يعني لا لا ليحذر مرا خو محافظة بك جفرا في مريلو يعني في مريلو كو أو ببيجا برا براستي. ومن استشير في خاطبين ذكر مساويه بصدق. Yani ez olan faale yahzere ve faale bezlen gere yek ba. Bezlen mef'ul lehu nine. Faale fi'li yahzer bak li yahzer bezlen linnasiha. Ha gere sabah. Ne olsa? Cibuk bırak muhafaza bike nevaiya darastiya cibuk nasihat hakkı vanda çilo rastmış. Evet ya. وسميت عيوب الإنسان مساوية. عيب الإنسان كما مساوي دي قلتني لأن ذكرها ذكر عيبات بسوء يسوء ويتبت المشكلة. لو ما مساوي بس. نعم. فالياء بدل من الهمزة. يا بدل همزة. كيجا؟ مساوية يعني مساوية. ها تمام. وقياس المفردي قياس مفردي مسوء كمسكن واستغني عنه في غني كرني بلفظ مساوية. لفظ همزة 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 أظن. نعم بلفظ همزة. فالياء بدل من الهمزة وقياس المفرد مسوء كمسكن ويستغني عنه بسوء. إيه؟ كما في حسن ومحاسنه. شو؟ دي مساوية لنا أصلي. تمام. مساوية بسوء يسوء فالياء بدل من الهمزة مساوية هي بدل همزة وقياس مفرد مسوء كمسكن واستغني عنه مسوء بسوء. إيه؟ كما في حسن ومحسن. يعني وكي لفظ حسن ومحسن حسن يجيب ومحسن يجيب. يعني سوء مساوي يعني مثلا ذكر سوء سوء ذكره بسوء. ها ذكره بسوء عين وقت شو مساوية ده جدي استعمال كده. ويا إشكال استعمال. تمام. ويستحب تقديم خطبة قبل الخطبة. سنة تقديم خطبك دبري خطبة قستنا. يعني بريك بخوازة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وحمد خدای مثلا أمر بزواج كريه صلاة شريفة عن بالك سنة ويزاد فلان أعطينا كلمة وشكر دخازن أول. وأخرى يك خطبة تجي قبل العقد بري عقد النكاح. لحديث أبي داود وغيره كل أمر ذي بال لا يبدأ فيه الحمد لله بحمد الله فهو أقطع عن البركة. كل أمرك خدي شأنك جرى هبا يعني الشأن به وتدا حمد خدي ني سيدة حمد خدي ني قتني أويش يعني أقطعوا عن البركة بركة التنة. وفي رواية. Di riwayetekî de kullu kelamî. Ha. Yani kullu emrîn şuna kullu kelamîn. Kullu emrîn negotiye. Şuna kullu emrîn de gotiye kullu kelam. Tamam. Kullu kelamin la yibde'u kullu kelamin zîbalin la yibde'u bihamdillahi fevaqta'u. Yani. Wê gavê cihê çav bike feyehmedullahe subhanehu ve teala el-xatibu yê ku dixwaze ve yusallî alen-nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem eger hemdê Xwedê bike û selawata ser pêxemberê Xwedê birîne ve yusî bi teqwellahî ê wesiyeta bi teqwetiya Xwedê bike sime yeqûlu piştî ku hemdê got tabî di berî hemdê de jî bîsmîllah heye bîsmîllah got hemdê got selata li ser pêxember got û wesiyetê jî got yeqûlu ê bêje Cîtukum ez hatime bal we va xatîben kerîmetekum ez hatime qenca we ji xwe dixwazim ya ji filan kesê xwe re dixwazim. Mêrkê Sêrtê re qeydê Sêrtê awha ye ehad Sêrtê Ereb şûlê wan wexta ku yek kare bixwaze îca xetîba ji xwe tînin ku peznê wê aîlê bide îca ê xetîbê aîla alî qîçikê wan ji xwe re hebkî aniye mêrik dibê ev mala Filan filan pezê wan da wan mezin dike ber asîmana ê din jî gere bêje wî mezin bike îca hema dibê min da. Ya dibê me te anî me got tu jî wesê me bide hema te got min da got bo şêr got ma çirûk. Belê. Belê. Ha. Ve yaqtudul weliyyu kezalike. Welî jî ew jî wisa bixweyne. Sime yeqûlu ê welî ca bêje ê ku weliyê keçikê ye mesela me diçe jê dixwaze ew ê jî hemdê xwe bismillah hemd selat teswe wesiyet ê ca ê bêje sime yeqûlu lestu bimerğûbin bimerğûbin anke ew nehwî da ye. Yanî em ez yaxud ez ne yekî ku em ji te aciziyê bikin, em yekê te bedel bikin bi te, em yekî wisa nîn, yekî wisa nîn. Nane. Ew nehwî zalike. Ve yehsulul mustehebbu sunnetî hasil dibe bil xutbetî qeblel eqdî bi xutba di berî eqdê de mînel weliyî xutbe ji weliyê ewî zewcî ya ji mêrik ew ecnebî ya yekî di xutbe. Nane. Welew xetebel weliyyu we ewcebe. Welî xîtabe xutbe xwend û wacib kir. Wekî çi? Ken qale elhamdulillah we zewwectu îla axirî. Ha? Dengê te cana tê birînê. Dengê te cana tê birînê. Ê min tê birînê. Ana deng hat tê. Ana baş e. Deng tê. Cana tê birînê. Xwe nêzî nêzî Baş tê zayîn. Welew xetebe l-weliyyu, welî xîtab kir, xutbe xwend, we ewcebe, nîkahê jî da wacibkirinê, ken qale got, Elhamdulillahî wesselatu ala wesselamu ala Resûlillah we usîkum bi teqwallah û got, Zewwectu bintî we ya filan kes, min li filan kes da mehrkirinê, feqale zewcu, mêrik jî got, Elhamdulillah wesselatu ala Resûlillah sallallahu aleyhi we sellem, Qebîltu ku min jî qebûl kir nîkaha ew qîza te ew a, sehe nîkahu. Nîkah dibe sehîh, me'a ma texellele beyne l-îcabî wel-qebûlî, digel ew tiştê ku îbare ketiye nabeyna îcab û qebûlê ji bîsmîllah û selat û selam û wesiyet. Ala sehîh, ser qewlê sehîh dibe, çima? Li'ennel mutexellile muteqeddimetul qebûlî. Muqeddim, esa muqeddimetul, muteqeddimetul ne, muqeddimetul qebûlî. Li'ennel mutexellile muqeddimetul qebûlî. Muqeddima qebûlê ye dibe. Fela yeqta'ul muwalate, qet'a muwalatê nake. Tamam. Kel îqameti beyne selateyl cumet. Belê. Kel Pirnekê viya. Kel îqameti beyne salatil cem'î. Salateyil cem'î. Salateyil cem'î. Salateyil cem'î. Her du limêjê ku bi cem û teqdîm we ya cem û texîr dikin ku nava raman bî rad her ya da radibî çi dikî qamet dikî ev qamet ji hev diya wan ji hev dû naqetî. Erê. Sanî qewlî ku sehe nîkahû ala sehîh we sanî sehîhe qarşî la yesihû. لأن المتخلل ليس من العقد. التخلل نج عقد. بل هي شوابه بل الصحة يستحب ذلك. يعني بل على الصحة أزولان شو على الصحة لسر بين صحيحة يستحب ذلك الذكر. الذكر يعني كان مستحبة بينهما لنا بين خطبة وسند للحديث السابق. من قلت الأصح الصحيح لا يستحب والله أعلم. دنا بين إجاب وقبول دا نسنة. من بلا بري إجابة ببيجي. من بل يستحب تركه كما صرح به شارح التعجيزي. من Doğru mu? من Yani بين عقده دا الفاظ إجاب وقبول دا نسنة. من Beri إجاب وقبول سنة. من Oldu mu? تعجیز ناوی کتاب تعجیز ناوی کتاب کیه؟ تعجیز halde navi kitap. Tamam. خروجا من خلاف من أبطل به قال في بطل. بله. وسكت عن استحبابه في الروضة. الروضة جي بحث مستحبنا حمد الصلاة دنا بين إجاب وقبول دا بحث نكر. نكر بله. وليس فيها ولا في أصلها حكاية مقابله حكاية مقابل استحباب إذا نكر حكاية نكرية يعني مقابل مستحبون بيننا مستحبة بحث نكر. مستحبة نعم مستحبة هات يجي نكري بله. نكر. معنى. فإن طال الذكر الفاصل بينهما أو الذكر فاصلتنا بين إيجاب وقبول الدريج به لا يصح النكاح قطعا. كان صحيح. قال أبو رافعي ويجوز أن قال إذا كان الذكر مقدمة القبول أجاد أبو رافعي قلت كيه أجابكم مرب ببيج أبي ذكرى başlangıça kabuliye şimdi gomda. Hadi zikriya başlangıça kabuliye biga dirij buna zarar لأنها لا تشعر بالإعراض. هذا الذكر إشعار بإعراضنا بل تشويق قبول الكشف. ماله؟ لو شيء. ماله؟ يعني ام ببيجن اوجي للسر قبول تي حسابنا وصار. اوجي قبول تي حسابنا. Tamam. Ne basın? Bas mı? Bas ha. Tu zani? Xozi mi ki can xozi bas. Vallahi. Tu zani seri sekniye? Bas bas ayıronu. Haydi. Bas bas.